Ялсенчи пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси, хуҫалӑхсене малалла аталантарасси республика ертӳлӗхӗн тӗп ӗҫӗ пулса тӑрать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та районсенче час-часах пулать. Иртнӗ канмалли кунсенче вӑл Вӑрнар районӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ҫул ҫӳрев Вӑрнар район администраци пуҫлӑхӗпе Леонид Николаевпа тата район пуҫлӑхӗпе Валерий Шумилов ирттернӗ ӗҫлӗ калаҫуран пуҫланчӗ. Вӗсем 2016 ҫулӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче районӑн социаллӑ экономикин аталанӑвне, бюджета епле пурнӑҫланине, шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне епле хатӗрленнине сӳтсе яврӗҫ. Промышленность продукцине танлаштарсан, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 135% продукци кӑларса сутасси хӑпарнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен 10 миллиард та 200 миллион тенкӗлӗх продукци ӑсатма пултарнӑ. Ку пысӑк тӳпи ку вӑл Август филиалӗн предприятийӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех пирӗн Чӑваш кабельмет 27 тулли пӗрре вуннӑмӗш процент тата аш-какай комбиначӗ 6% продукци сутассине хӑпартма пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле илсен кӑтартусем питӗ аван. Тепӗр чарӑну Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн куккурус акнӑ уй-хирӗнче пулчӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Николай Аливанов палӑртнӑ тӑрӑх кӑҫал ешӗл куккуруса 1500 гектар акнӑ. Вӑрнарсен малашлӑхӗ питӗ лайӑх, мӗншӗн тесессӗн Вӑрнар район ӗҫченӗсем, ҫӗр ӗҫченӗсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен ӗҫне юратаҫҫӗ, хӑйсен ҫӗрне юратаҫҫӗ. Чӑн-чӑн патриотсем тесе каласшӑн. Ял хуҫалӑх ӗҫӗсене илес пулсассӑн Вӑрнар районӗнче вӗсем питӗ кал-кал пыраҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн сӗт-ҫу завочӗ пур, хӑйсен аш-какай тирпейлекен комбинат, унта ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман пӗринчен тав сӑмахӗ каласшӑн, тепӗринчен вӗсене сӗнесшӗн тата ытларах ӗҫлемешкӗн, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ӗҫ укҫине кӑштах хӑпартмалла. Малалла ҫул ҫӳрев тӗш тырӑ пуҫтаракансем патне илсе ҫитерчӗ. Кунта сакӑр ҫӗнӗ комбайн ӗҫлет. Михаил Игнатьев та штурвал умне ларчӗ. Ҫӗнӗ тыр-пул пуҫтарма утӑ уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче тухнӑ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, пӗр гектартан 50 центнере яхӑн. Юлашки ҫулсенче кӗрхи культурӑсене кӑмӑллатпӑр, мӗншӗн тесен вӗсем ҫумӑр ҫумасан та лайӑх тухӑҫ параҫҫӗ, терӗ хуҫалӑх ертӳҫи Николай Аливанов. Михаил Игнатьев вара уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсенче сӗт тата аш-какай туса илессине ӳстернине палӑртрӗ. Хресченсемпе фермер хуҫалӑхӗсем те ӑнӑҫлӑ аталанаҫҫӗ районта. 2018 ҫулта ҫакӑнта 2000 сӑвакан ӗне пулмалла. Кун пек проектсем Вӑрнарта кӑна мар, тата ытти районсенче те кирлӗ. Ну, Вӑрнарсем япӑх мар ӗҫлеҫ, но малалла та лайӑхрах ӗҫлесен эпир пирӗн Вӑрнар халӑхӗ тата лайӑхрах пурӑнма тытӑнать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов.